Bismillahirrahmanirrahim. Burung merpati terbang tinggi hingga di dahan pohon kenari. Mari kita bicara dari hati, pendidikan terbaik untuk generasi nanti. Untuk semua yang berhadir, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Basah lisan kita untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah Allah berikan. Alhamdulillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Salawat dan salam kepada qudwah kita, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang cintanya telah melampaui, bahkan telah hadir sebelum kita lahir dengan kalimatnya ummati ummati. Kalimat yang dicatat dengan tinta emas peradaban kita. Alhamdulillah bimaji Syekhina al-Fadil tasyarafna bihudurikum ayyuhal masyayikh. Alhamdulillah wa masyaallah farihna jiddan wa sami'tu kadzalika ya'ti ma'ana huna al-muhadir min Malaysia wa kadzalika min Yordania wa Misr masyaallah. Fa farihna bihudurikum ala wasalna Syekhina al-Fadil. Alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pendidikan kita akhir-akhir ini sebagaimana yang disampaikan oleh Kiai Hasan Abdullah Sahal kemarin di hari pertama, bagaikan benang yang basah yang terasa mustahil untuk dapat kita tegakkan kembali. Namun di waktu yang sama, Kiai Hasan juga memotivasi kita untuk dapat menyelesaikan mission impossible tersebut. Dan tidak ada cara yang lebih mulia untuk dapat menyelesaikan mission impossible tersebut dengan terus mengupgrade ilmu-ilmu kita untuk menjadi pribadi yang lebih baik. Alhamdulillah, hadirin Bapak Ibu yang kami muliakan, para tulab wa talibat, pada sore hari ini insya Allah kita akan melanjutkan talk show kita bersama guru-guru kita, para murabbi kita, mereka yang mengawal pendidikan Indonesia insya Allah untuk mencapai Indonesia emas. Insya Allah pada sore yang mulia ini kita akan dibersamai oleh guru kita Al-Ustadz Afif Najaruddin Hafizullah Ta'ala, dan juga ada Ustadz Abdul Rashid Hafizullah Ta'ala, yang insya Allah acara pada sore hari ini yang akan menjadi moderator insya Allah ada Al-Ustadz Al-Fadil Ustadz Dr. Umarul Faruq Abu Bakar LC Hafizullah Ta'ala. La utilu alaikum ayul hudur al-karim li nad'u haula ila satidha narju min samahatikum lisondu ila masrah. Nam tafadhalu. Nam. Dan insyaallah nanti akan ada bersama mereka para tamu-tamu undangan kita, sebagaimana yang antum lihat nama acara kita, event besar ini International Islamic Edu Fair. Bukan hanya skalanya yang internasional, ternyata kita juga mengundang tamu-tamu dari luar Indonesia. Nah, kami serahkan kepada Ustadz Umar. Tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah wa ba'd. Para santri, para asatidzah, para direktur pondok pesantren serta segenap pengunjung stand International Islamic Edu Fair 2024. Salah satu kekuatan dalam pendidikan kita adalah kekuatan sinergi dan kolaborasi. Kita tidak sibuk dengan diri kita sendiri, dengan yayasan kita sendiri, dengan pendidikan kita sendiri, tapi kita membuka kesempatan seluas-luasnya di seluruh alam, di seluruh dunia ini untuk bekerja sama, bersilaturahim, berkolaborasi dengan kaum muslimin dimanapun berada. Inna ardallahi wasi'ah, karena sesungguhnya fa ardullahi wasi'ah, bumi Allah Subhanahu wa taala ini sangat luas.
Oleh karena itu, untuk membincangkan tentang sinergi dan kolaborasi antara lembaga pendidikan, kami mengundang perwakilan antar negara, perwakilan negara untuk hadir memberikan pandangannya tentang bagaimana berkolaborasi, bagaimana bersinergi antara negara dan antara lembaga pendidikan. Yang pertama, kami mempersilahkan dari Indonesia, Dr. Lalu Agus, Wakil Ketua Majelis Pesantren dan Dakwah Indonesia MAPADI. Kepada Dr. Lalu Agus Pujianta kami persilahkan. Tafadhal Ustadz Dr. Lalu Agus. Masya Allah. Kemudian dari Yordania kami persilahkan Ustadz Ibrahim Turayyiq, falyatafaddal mashkura ila al-manassah. Selanjutnya dari Mesir kami persilahkan Syekhuna Syekh Ramadan, falyatafaddal mashkuran ma'jura ila al-manassah. Kemudian dari Palestina kami persilakan Syekh Ratib Al-Filistini, Muhammad Ratib Al-Filistini, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Kemudian dari Yaman, Profesor Dr. Rashid Mansur dari Universitas Al-Iman, Jamiatul Iman, Yaman. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Dan berikutnya dari negara tetangga kita Malaysia, Ustadz Hakim Muhammad Nur, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Alhamdulillah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 negara yang akan berbicara tentang kolaborasi dan sinergi pendidikan, serta kemungkinan-kemungkinan untuk melanjutkan pendidikan di negara masing-masing. Tafadhal, tafadhal. Karena ini, mawjud, tafadhal. Baik, alhamdulillahirabbil alamin, kita bersyukur benar-benar hari ini mewujudkan pameran internasional. Karena yang hadir tidak hanya dari Solo saja, dari Sragen, Karanganyar dan sekitarnya, tetapi dari berbagai negara para masyayikh ikut membersamai kegiatan kita pada kesempatan ini. Nabda ya Syekhana. Taib. Waktu kita hanya sekitar 45 menit. Tetapi insya Allah kita akan sholat maghrib di sini. Ya, kita akan sholat maghrib di sini sehingga kita bisa mengkondisikan diri kita dalam keadaan wudhu. Kalau nanti maghrib sudah masuk, kita akan melaksanakan sholat di sini secara berjamaah. Wal nabda baramijana fi hadzal masa bil basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk pembicara pertama, kita awali dari tuan rumah, yaitu dari Indonesia, yang insya Allah pada kesempatan ini akan disampaikan dan diwakili oleh Wakil Ketua MAPADI, Majelis Pesantren dan Dakwah Indonesia, yang memiliki hampir 5.000 cabang di seluruh Indonesia. Kepada Dr. Lalu Agus Pujianta, kami persilahkan untuk memaparkan bagaimana pendidikan visi misi dari MAPADI tentang sinergi dan koordinasi antar lembaga pendidikan. Kepada Dr. Lalu kami persilahkan. Masyayikh, ba'da iznikum insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyinal karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Saya sangat bersyukur sekali bisa hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini, dan kita berdoa mudah-mudahan yang hadir di tempat ini semua adalah ahli-ahli surga Allah Subhanahu wa taala,
wabil khusus yang ada di depan. Dan di majelis yang penuh dengan keberkahan ini saya juga dan kita berdoa mudah-mudahan ma'had-ma'had pesantren-pesantren yang hadir di tempat ini semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ja'alna ya Rabbana min ibadika as-salihin. Allahumma barik ukhuwatana. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma wa ja'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muwaffaqan ma'suma. Allahumma barik jami'al muassasat allati nudiruha insyaallah wa ja'alna mubarakan aina ma kunna ya rabbal alamin. Wansur ikhwanana al-mujahidin al-murabitin fi Palestin ya rabbana. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya memulai dengan mengutip dua ayat di dalam Al-Qur'an. Di dalam Al-Qur'an yang pertama Quran surat As-Saff yang kita sama-sama hafalkan. Ayat yang keempat Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa ka'annahum bunyanun marsus. Dan yang berikutnya di dalam Quran surat Al-Bayyinah ayat 5 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa ila akhiril ayat. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang ingin kita sampaikan di sini mengingatkan kita semua para pengelola pondok pesantren, semoga kita terus mentajdid dan terus saling ingat mengingatkan tentang orientasi kita mengelola yayasan. Tentu kita capek-capek, sibuk-sibuk, sampai sakit-sakit, kadang bahkan hak-hak keluarga kita terlalaikan, terbengkalaikan dalam rangka mengurus pondok-pondok pesantren kita. Subhanallah, mengurus anak-anak orang lain, sampai anak sendiri pun kadang terbengkalai, terlalaikan untuk diurus. Tapi insya Allah kalau itu semua lillahi ta'ala wa fi sabilillah, Allah yang akan menjaga keluarga kita dan diri kita semua. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya mengingatkan diri saya sendiri dan buat kita semua, karena kita mengelola pondok-pondok pesantren ini adalah dalam rangka li'ila'i kalimatillah, maka tentu cobaan-cobaannya juga akan begitu besar. Dan para mudara, para mudir, para pimpinan pesantren inilah yang cobaannya yang paling besar. Paling besar cobaannya, dan yang paling utama cobaan, dalam cobaan ini yang akan kita temukan adalah cobaan keikhlasan kita. Jangan kira bahwa ketika kita mengelola pondok pesantren yang berlabel Islam, ya, pondok pesantren kan Islam, jangan kira itu cobaan keikhlasannya itu tidak ada. Justru ketika kita mengelola pondok-pondok pesantren ini, cobaan keikhlasannya begitu luar biasa, begitu luar biasa. Semakin kita bersinergi, berkolaborasi, maka insya Allah cobaan-cobaan keikhlasan ini akan semakin berkurang. Karena tentu kita mengingat, ya, setan itu bersama orang yang sendiri. Wa huwa ma'al isnaini ab'ad. Dan pertolongan Allah itu ma'al jamaah, bersama-sama. Maka untuk menguatkan potensi-potensi keumatan khususnya yang ada di pesantren-pesantren yang memiliki kekhasan masing-masing. Masing-masing pesantren punya kekhasan masing-masing, punya serba-serbi, pernak-pernik yang berbeda-beda. Ya, subhanallah, tapi itu semua akan terasa ringan ketika kita bisa bersinergi, berkolaborasi dan terus saling bersilaturahim, karena bisa jadi solusi dari permasalahan yang ada di tempat kita ada di tempat orang lain, di pesantren orang lain, pesantren saudara kita, di pesantren kiai yang lain dan seterusnya. Dan ini harus terus kita galakkan. Dan acara-acara seperti ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala karuniakan keistiqomahan dan mendapatkan hasil yang tentu semakin luas maslahatnya buat umat dan masyarakat seluas-luasnya, bukan hanya di Indonesia, bukan hanya di Jawa Tengah, tapi di seluruh Indonesia dan di seluruh dunia. Dan dengan hadirnya para tamu kita pada hari ini menunjukkan bahwa insya Allah gema-gema
nilai-nilai keberkahan ini akan semakin dekat kita akan raih, dan mudah-mudahan sekali lagi kita dikaruniai oleh Allah SWT keistiqomahan sampai Allah menjemput ajal kita. Ini mungkin yang saya dapat sampaikan untuk awalan, karena begitu banyak pembicara. Saya sudah siapkan slide, saya sudah siapkan materinya, tapi saya lihat begitu banyak. Hayakumullah barakallahu fikum. Saya singkat begini saja, dan yang benar datang dari Allah Subhanahu wa taala dan yang salah datang dari saya sendiri. Mudah-mudahan panjang umur semua, sehat lahir batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulu kalaan. لا يا شيخنا السلايد ممكن تؤتي لنا وننشرها إن شاء الله جزاكم الله خيرا. Baik, demikian beliau tadi mengingatkan tentang pertama niat, dan kedua pentingnya untuk bersinergi dan berkolaborasi, karena sekolah kita sehebat apapun itu pasti ada kekurangan dan kita bisa berkaca dari teman-teman kita sendiri. Kemudian untuk pembicara kedua kita ingin minta nasihat. Narjun nasiha min syekhina Syekh Ramadan. Limadha yalzamuna at-ta'awun? Limadha yalzamuna at-tansiq wat-tawasul bainal ma'ahid al-islamiyah laysa fi Indonesia faqat walakin fi al-'alami kulli. Limadha yalzamuna hadha wa ma ahammiyatu dhalika? ولنتفضل الكلام إلى شيخ رمضان فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أبنائي وبناتي وإخواني وأخواتي في هذا الجمع المبارك وفي هذا العمل الطيب المبارك الذي هو نواة لوحدة المسلمين في إندونيسيا ثم في سائر بلاد المسلمين بإذن الله تبارك وتعالى. ولا شك أن العقل السليم مع شرع الله تبارك وتعالى من الكتاب والسنة لكل ذلك يدل على وجوب وحدة المسلمين والتنسيق بينهم في عمل لنصرة هذا الدين. فقد مرت الأمة في مراحل كثيرة من تاريخها بفرقة وظلم من أعدائها أحياناً واضطهاد من أعدائها أحياناً. حصل لهذه الأمة على مدار التاريخ مواقف جليلة، لأنه دين الله ولأنها هي أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فكما قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: تكون جماعة ثم فرقة ثم جماعة ثم فرقة ثم تاريخ الأمة هكذا، تكون فرقة في فترة قصيرة جدا من حياتها، ثم تعود الأمة بفضل الله عز وجل إلى وحدتها، إلى اجتماعها، إلى قوتها، إلى مجدها بإذن الله عز وجل. ولا يحدث هذا أيها الإخوة إلا بالتمحيص للأمة. ولذلك هذا الوقت الذي نحن فيه هو وقت التآلف ووقت التقارب ووقت التنسيق بين أفراد هذه الأمة. لا نشك أبدا في أن أفراد هذه الأمة على إخلاص لهذا الدين وعلى إخلاص للعمل له، لكن قد تختلف وجهات النظر، قد تختلف وجهات النظر وتختلف العقول، ولكنها هي هدف واحد. الهدف هو نصرة هذا الدين، الهدف هو اجتماع هذه الأمة، الهدف هو مقاومة هذا الطيف أو الطوفان من كفار الدنيا كلهم الذين اجتمعوا في هذه الفترة على محاربة الإسلام والمسلمين. كيف بنا أيها الإخوة والأخوات وأيها الأبناء والبنات، كيف نحن نغفل عن هذا الأمر العظيم الذي هو
من أصول هذه الأمة ومن أسباب نصرها. كيف نغفل عن هذا الأمر الجلل وهو من أصول هذا الدين وأصول هذه العقيدة؟ الاجتماع والألفة. نحن نجتمع أيها الإخوة في صلاة واحدة، ونجتمع أيها الإخوة في شهر واحد لنصوم شهرا تاما على ما أراد الله عز وجل. ثم إننا عندما نجتمع في عرفات، والله يا إخوة عندما نجتمع في عرفات لأجد عزة لهذا الدين، أجد مئات اللغات موجودة وكلهم في مكان واحد، والوجه كله متجه إلى الله تبارك وتعالى بالدعاء. كلهم يدعون ربا واحدا ويتبعون نبيا واحدا ويلبون تلبية واحدة. فلماذا أيها الإخوة، لماذا نظل على هذه الفرقة وعلى هذا الشتات؟ نصيحتي أيها الإخوة، والله أقول هذا بتجربة مع العلم بشرع الله تبارك وتعالى، أقول هذه بتجربة، فقد جربنا الفرقة وجربنا العداوات وجربنا النفرة، وكل هذا في مصلحة أعدائنا وليس في مصلحتنا. مصلحتنا في أن نعرف أننا أمة واحدة، مصلحتنا في أن نعرف أن الذي نعبده هو الله الواحد، مصلحتنا أن نعرف أن المتبع والقدوة الحسنة لنا هو نبي واحد، هو خير الأنبياء والمرسلين، هو أحب الخلق إلى الله تبارك وتعالى، هو رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، الذي حفظ الله دينه وحفظ الله أمته إلى يوم القيامة، فهي الأمة الخاتمة كما أنه هو الرسول الخاتم. ولذلك أقول بتجربتي في حياتي هذه وفي زماني هذا الذي قضيته كله مع كل هذه التيارات، أقول والله الدواء الشافي والعسل المادو الناجع، المادو الناجع والدواء الشافي في وحدة الأمة واجتماعها وتحديد هدفها. هدف الأمة أن تعيد مجدها، هدف الأمة أن تعيد لدينها عزه ومجده الأول، وهذا الهدف لا يتحقق بالفرقة ولا بالنفرة ولا بالانقسام، إنما يتحقق بالوحدة وبالتقارب وبغض الطرف أحيانا حتى نصل إلى هدفنا وإلى غايتنا. وكفار الدنيا الآن ما يريدون لنا إلا الفرقة، فنحن لا نحقق لهم هدفهم، إنما نحقق هدف شريعتنا وهدف ديننا ومأرب رسولنا صلى الله عليه وسلم، فننسق ونتقارب وندعو إخواننا في إندونيسيا إلى تحقيق هذا الهدف. أمة إندونيسيا أمة عظيمة جدا، هي أمة المدد يا إخوة، أمة المدد أمة إندونيسيا، وستكون مددا إن شاء الله ونصرة لدين الله عز وجل، وستكون إلى يوم القيامة مدد للمجاهدين إن شاء الله رب العالمين. فلذلك نبدأ إن شاء الله من هذا اللقاء لنحقق هذا الهدف، وهذا الهدف سيتحقق قريبا في إندونيسيا، وهذا الهدف سيتحقق قريبا في إندونيسيا، فكن ممن يحمل هذا الهم وممن يسير على هذا الأمر حتى نصل إلى هدفنا، فتكون جند من جند الله تبارك وتعالى الذي ينصر هذا الدين. وأمامنا أيها الإخوة غزة وثباتها، وأمامنا أيها الإخوة غزة وثباتها وأرض الرباط في فلسطين الذين يرابطون لنصرة الأقصى ولنصرة هذا الدين، وهم جند الله، وهم جند الله وأولياء الله، وهم الذين سينصرون دين الله، وهم الذين يعلق عليهم الآمال، فهم الطائفة المنصورة. أسأل الله أن يوحد صف المسلمين لنصرتهم، وأن تكون بداية لاجتماع الأمة واجتماعا لنصرة الدين. أسأل الله ذلك، وأسأل الله أن يحفظ بلاد إندونيسيا وسائر بلاد المسلمين، وأسأل الله أن يجمع صف المسلمين في إندونيسيا وكذلك في سائر بلاد المسلمين. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. Jazakumullah khairan. Alhamdulillah di sini orang pesantren semuanya ya.
ada 237 stand. Itu alhamdulillah dari pesantren, kalau enggak dari travel umroh yang insya Allah rata-rata sudah paham bahasa Arab. Intinya 5. Yang pertama, kenapa kita perlu bersinergi? Karena memang kekuatan umat ini ada pada sinergi. Pernah kita berpecah belah, tetapi itu tidak lama. Dan pecah belah itu pada akhirnya menyebabkan kita lemah. Musuh suka kita berpecah, tetapi Allah Subhanahu wa taala ingin kita bersatu. Sekolah kita macam-macam, lembaga kita macam-macam. Kemudian yayasan kita beda-beda, tetapi tujuan kita satu, yaitu li'ila'i kalimatillah. Maka di titik itulah hendaklah kita melakukan sinergi, melakukan koordinasi antara satu lembaga dengan lembaga lain, tidak fanatik dengan lembaganya, dengan sekolahnya, tapi kita memunculkan kekuatan kita, tetapi kita saling berkoordinasi antar satu sama lain, mewujudkan tujuan yang jauh lebih mulia, yaitu li'ila'i kalimatillah. Nah, kira-kira demikian kesimpulan dari apa yang disampaikan oleh Abuna Syekh Ramadan, wa jazahullahu khairal jaza. Kemudian berikutnya kita ke negeri jiran Malaka, ke Malaysia, ke Ustadz Hakim Muhammad Nur, yang insya Allah beliau datang ke sini khusus untuk hadir di kegiatan di IEF ini. Apa tujuan beliau datang ke sini? Pengen apa datang ke sini jauh-jauh dari Malaysia? Kita dengarkan bersama-sama. Kepada beliau, falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Uhikum bitahiyyatin salam, kalamatun mubarakatun wa fadilatun min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada hari ini kita berada di satu acara yang sangat penting dalam kalender Islam. Kepada anda yang berada di International Education Fair pada hari ini, ketahuilah kita sedang melakar satu sejarah besar dalam dunia Islam. Untuk makluman semua, alhamdulillah saya datang dari Malaysia. Dari Malaysia kita hadir bukan sekadar untuk bersilaturahim, tapi kita ada rangka besar. Terima kasih kepada Ustaz Umar yang menjemput bersama. Hari ini kita berada dalam satu program yang kalau kita ukur kira-kira jumlah umat Islam daripada sana, Jordan, Mesir, Yaman, Syria ataupun yang daripada seluruh Malaysia, Indonesia, tak kurang 500 juta populasinya. Tapi kita lihat apa yang sedang berlaku di Palestin pada hari ini sangat-sangat menyedihkan. Sudah melebihi 1 tahun selepas peristiwa 7 Oktober 2023 telah hilang ataupun syahidnya Ismail Haniyah, pemimpin Hamas, kemudian diganti dengan Anwar Yahya Sinwar pun juga syahid. Tapi kita masih lagi tidak boleh buat sesuatu kepada Zionis Israel yang jumlahnya relatif sangat kecil berbanding dengan keseluruhan populasi umat Islam. Kalau kita kira populasi umat Islam tak kurang 2 bilion keseluruhannya. Apa yang berlaku pada hari ini? Ulama pernah beritahu satu ketika dahulu kalau seluruh umat Islam ni ludah, tenggelam banjir Israel Zionis ini. Maka sesuatu yang hilang sedang berlaku di kalangan umat Islam ini. Apa yang hilang? Ini yang kita sedang lakar kepada hari ini, iaitu hilangnya kesatuan dan perpaduan umat Islam. Masing-masing sibuk dengan agenda masing-masing. Yang sibuk berniaga, berniaganya. Yang sibuk belajar, sibuk belajarnya. Yang sibuk politik, sibuk politiknya. Yang sibuk dengan urusan sendiri, dengan hiburan dan sebagainya, sibuk. Kita semenjak 1924 telah hilang yang dipanggil sebagai satu khilafah yang menghimpunkan kekuatan umat Islam. Selepas Rasulullah wafat, adanya Khalifah Rashidin, Khulafah Rashidin, disambung dengan Umayyah, disambung dengan Abbasiyah, Turki Utsmaniyah. Dan selepas kerudahan geografinya,
Kalau berlaku serangan di Lubnan, itu cerita Lubnan, bukan cerita kami. Sedangkan yang menimpa kepada umat Islam di Lubnan juga orang yang berakidah Islam. Kalau apa yang berlaku di Jordan, berlaku di Yaman, berlaku di Syria, berlaku di Palestin, oh itu cerita mereka. Kami Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, Thailand tidak ada apa-apa. Kami relax saja. Kami tidak perang. Ini munasabah, ini musibah besar bila ada ideologi dipisahkan dengan sempadan. Maka sebab itu bila kita melihatkan perpecahan kerana kefahaman ini mesti diubah. Kita bangunkan serantau Muslim dengan tagline Brotherhood Beyond Borders. Kita tak boleh lagi membangunkan semangat perpaduan berdasarkan geografi, tetapi mesti dibangunkan atas dasar innamal mu'minuna ikhwah. Mesti atas dasar akidah Islam yang tidak ada sempadan geografi. Dan Allah Ta'ala firman, wa'atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku. Soalannya, apa yang kena buat untuk menghimpunkan kesatuan ini? Maka saya hadir ke sini dengan satu agenda yang besar yang saya bincang dengan Ustaz Umar. Mesti kita ubahkan strateginya agar gerakan kita daripada pesantren untuk dunia. Mesti ada kesatuan daripada Yaman, daripada Syria, daripada Mesir, daripada Jordan, Malaysia, Indonesia, Thailand dan seluruh dunia umat Islam. Dan ini mesti kita gerakkan bermula di sini. Resolusi Solo ini yang kita boleh sebut pada petang ini, habis program bukan berakhir dengan sibuk dengan urusan masing-masing. Kita ada satu bumi yang perlu dibebaskan, dan inilah bumi Palestin. Dan untuk bebaskan bumi Palestin, untuk kita merdekakan free Palestin, mesti bermula dengan perubahan dalam pemikiran kita. Kita sedang dijajah pemikiran kita, mengatakan bahawa ini urusan orang lain, ini kerja mereka, dan kita bermusim dalam membebaskan Palestin. Ini mesti diubah dengan pendidikan dan kerja Ustaz Pondok ini untuk berikan semua movement berdasarkan ilmu. Dipanggil knowledge liberation. Pembebasan, kemerdekaan, ideologi dan juga pengetahuan. Macam mana nak buat? Hari ini insya-Allah kita akan tanda tangan pada hari ini akan mendunia. Dan kita susunkan gerak kerja. Saya baru pulang daripada Yaman, umat Islam Yaman dibedil, mati kebuluran ramai, tidak ada air. Orang Islam di sempadan, di Mesir, tak boleh nak buat apa-apa. Rafah sempadan dengan Mesir, tak boleh nak buat apa-apa. Palestin sempadan dengan Jordan, tak boleh nak buat apa-apa. Jadi hari ini mesti dibebaskan keberanian umat Islam ini dengan kesatuan. Dan kesatuan itu bermula daripada negeri yang saya sebut tadi pagi tadi, multaqah persekitaran pagi tadi. Kita ada 4 rukun. Sebagai pengakhiran ucapan saya, ada 4 rukun dalam Kaabah ini. Rukun Yamani, rukun Iraki, rukun Syami dan rukun Hajar Aswad. 4 rukun di Kaabah. Yaman sudah dihancurkan oleh musuh-musuh. Syam, bumi Syam termasuk di situ ada 4 negara, Lebanon, Jordan, Palestin, juga Syria juga sudah diserang oleh musuh. Iraq juga begitu juga dalam keadaan bahaya. Saya nak bagi tahu ada satu sudut Hajar Aswad yang menuju ke arah Nusantara tidak diberikan fitnah peperangan ini. Dan ini tanggungjawab besar kepada seluruh yang hadir, Indonesia, Malaysia, Brunei, Thailand, yang mana kita mesti bangkit dengan semangat knowledge untuk kita membebaskan dan membantu seluruh umat Islam di seluruh dunia. Dan kita mesti boleh buat bersama-sama insya-Allah. Dan sebab itulah serantau Muslim dan juga seluruh yang ada pada hari ini kena tinggalkan pakaian kita, letak logo sepi, ilaina tepikan, kita depan ilallah, letakkan matlamat kita bukan untuk kepentingan peribadi macam ustaz sebut tadi, ikhlas untuk Allah semata-mata. Allahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi beliau mengingatkan kepada kita untuk mengikhlaskan niat, jangan sampai dipisah-pisah oleh geografis. Kalau sekarang jangan sampai dipisah-pisah oleh stand, jangan sampai dipisah-pisah untuk sekolah. Artinya sama-sama kita semua ini adalah saudara
kita semua ini adalah satu barisan untuk tujuan yang sama, li'i'la'i kalimatillah. Sehingga kemudian kita di sini fastabiqul khairat, kemudian juga kita di sini saling berta'awun satu sama lain antar pondok pesantren. Tadi beliau bicara tentang Palestina, maka kita undang orang Palestina langsung datang ke sini. Wal nu'til fursah ar-rabi'a ila Syekh Ratib Al-Filistini liyatakallam lana ma hiya ahammiyatu Filistin fi hayatil ummah al-islamiyah. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi wa ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Uhyikum bi tahiyatil Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi jama'ana fi hadha al-makan al-mubarak. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ummati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saya sangat senang, sangat bahagia ketika lihat umat Islam ingin menjadi satu. Saya sangat bahagia ketika lihat saudaraku muslim ini semua perhatiin masalah saudara kami yang adalah di Palestina. Palestina itu tanah bumi para nabi, bumi yang wakaf milik umat Islam di seluruh dunia. Palestina itu bukan milik orang Palestina aja. Palestina itu milik umat Islam semua di seluruh dunia. Palestina itu adalah tanah mahsyar dan mansyar. Tempat kumpul semua manusia di akhir zaman dan mansyar, hari hisab. Kita kalau masih hidup wajib masuk Palestina, wajib datang ke Baitul Maqdis. Wajib salat di dalam Al-Masjidul Aqsa. Tapi kalau sudah meninggal di hari mahsyar, kita muncul dari kubur kita lagi. Kita datang ke mana? Ke Palestina, ke Baitul Maqdis. Karena Palestina tanah mahsyar. Palestina itu tempat timbangan iman kita. Kita mau lihat iman kita kuat atau tidak, kuat atau lemah, lihat cintaan kita ke Palestina. Banyak atau sedikit. Kalau kita cinta Palestina, cinta Baitul Maqdis, berarti iman kita alhamdulillah masih baik. Tapi kita masih ragu-ragu, cinta Palestina atau tidak, membela Palestina atau tidak, berarti iman kita di sini harus kita berubah. Harus kita cek lagi. Masalah Palestina ini bukan hanya masalah saudara Palestina aja, saudara kita di sana. Masalah Palestina itu masalah umat Islam. Khilafah di akhir zaman itu adalah di Palestina. Tempat khilafah di Palestina, di Baitul Maqdis. Semua mukjizat yang nanti akan jadi di akhir zaman itu adalah di Palestina. Ketika bicara di mana? Di Palestina. Isa alaihi salam membunuh Ad-Dajjal di mana? Di Palestina. Semua itu akan jadi di Palestina. Berarti kita mau atau tidak mau kita harus peduli sama Palestina. Gimana kita bisa peduli? Kita harus menjadi satu. Umat Islam harus menjadi satu. Kalau kita nggak usah jadi bersatu sama jemaah yang lain, itu salah. Kita harus semua menjadi satu untuk apa? Untuk membela umat Islam yang termasuk khusus di Palestina. Allah Subhanahu wa taala a'azzal Islam 'indama saqatat al-Andalus. Masuk ke Indonesia, ke Nusantara. Itu hadiah. Berarti umat Islam yang paling besar saat ini di dunia itu adalah di Nusantara, di Indonesia. Ada berapa masyayikh di masyayikh Syam yang saya sering dengar, saya juga dengar dari para saudara kami yang di Indonesia. Bilang ketika akhir zaman itu Imam Mahdi muncul. Kebanyakan orang yang umat Islam yang membela Imam Mahdi, yang datang membela juga Baitul Maqdis itu adalah dari Indonesia dan Malaysia. Dan ada beberapa negara yang termasuk negara Al-Masyriq. Itu termasuk Indonesia. Kita lihat saat ini
mana negara di umat Islam yang sangat peduli saat ini sama Palestina? Lihat negara kita, saudara kita yang lain yang Arab. Semua masih bukan takut, masih menghormati aturan atau janjian Camp David atau janjian sama Amerika. Tapi Indonesia Masya Allah sampai saat ini masih keluar bikin aksi Palestina. Masih sering bikin acara membela Palestina. Berarti umat Islam di Indonesia Alhamdulillah masih baik, masih kuat. Iman mereka masih Alhamdulillah masih baik, masih kuat. Bagaimana kita bisa lebih kuat lagi? Kita harus menjadi satu. Apa yang باللغة العربية نترك الخلاف فيما بيننا ونجتمع على النقطة التي نتفق بها. Kita meninggalkan apa bedaan kita, apa yang bikin kita khilaf, bikin kita masalah sama kelompok yang lain, ditinggal aja. Tapi ada satu titik yang mengumpulkan kita. Kita cari titik ini. Kita mengumpulkan di atas titik ini. Titik ini apa? Cintaan Palestina, cintaan Baitul Maqdis. Ya, kita kumpul di dalam titik ini. Kita ingin apa? Ingin menjadi umat Islam satu. Ya udah, kita kumpul di dalam titik ini. Najtami' ala hadhihi an-nuqta. An-nuqta madha? Bi tauhid kalimat al-muslimin. Wa yakununa ala qalbi rajulin wahid. Laisa al-furqa, lianna fil furqati 'adzab wa fil jama'ah rahmah. Al-jama'ah rahmah, berjamaah itu rahmat. Berfurqah itu sendiri-sendiri itu azab. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Marilah kita menjadi umat Islam satu. Di satu jantung, ikut satu imam, ikut satu pikir. Jangan kita pecah-pecah. Aqulu qawli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullah khairan Syekh Ratib. Sampai saat ini alhamdulillah untuk di Indonesia, Palestina masih menjadi persatuan antar provinsi, antar sekolah, antar yayasan, antar pondok pesantren. Kita bersatu pada satu titik, yaitu titik Palestina. Maka kita jaga ruh perjuangan ini agar sama-sama bisa terus mendoakan sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita yang sedang berjuang di sana. Selanjutnya, mahia naw'ut tawasul wa naw'ut tanasuq yumkinuna an nata'amal baina ad-dawlatain Indonesia wa Urdun wa duwal ukhra fi ayyi majalin kana. Kira-kira apa yang bisa kita kerjasamakan antara Yordan, Indonesia, Mesir dan lain sebagainya. Hadir bersama kita Ustadz Ibrahim Thuraiq. Beliau diundang oleh salah satu pondok pesantren di Malang untuk memberikan daurah bahasa Arab dengan markas Iwan, dan insya Allah pada sore hari ini akan melakukan tanda tangan MOU dengan Formakin terkait dengan pelatihan bahasa Arab dan peningkatan tahfidzul Quran. Maka kita berikan kesempatan kepada beliau, nastami' minhu ma hiya at-turuq alladhi nasiru 'alaiha hatta yakunu bainana at-tawafuq wat-tawasul wat-tansiq fi majal at-ta'lim al-lugha al-arabiyyah wa fi majal qira'ati al-Quran wa i'ta'i as-sanat wa ghairi dhalika. Falyatafaddal ila Ustaz Ibrahim Thuraiq, fadlan mashkura. طيب بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حياكم الله جميعا، أهلا وسهلا بكم في لقائنا هذا المبارك الذي نسأل الله عز وجل أن يكون لقاء نحقق فيه ما تمنيناه وما هدفنا من أجله قدومنا إلى هنا. في الحقيقة أنا وفي البداية أود أن أشكر المنظمين لهذه الفعالية وهذه الندوة على حرصهم واهتمامهم على تنمية المهارات اللغوية على حد سواء عند الطالب وعند المعلم. اهتمامهم بهذه الأمور يعطينا إشارات ويعطينا دلالات على أن هذا المجتمع، وهو المجتمع
مجتمع مسلم لكنه ليس بعربي، لكن عنده الاهتمام بهذه اللغة لإيمانه واعتقاده الواضح بأهمية هذه اللغة، كيف لا، وهي اللغة التي جاء بها القرآن الكريم، اللغة التي تحدث بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللغة التي نتحدث بها إن شاء الله تعالى في الجنان. هذه اللغة التي آمن بها هؤلاء الناس بأهميتها وسعوا خلفها. وعلى صعيدنا نحن من جانبنا نحن أهل اللغة، لإيماننا أيضا بضرورة نشرها وضرورة تثقيف كل من يسعى إلى البحث عن الوصول إلى أعماق هذه اللغة وأسرارها وجمالياتها، بأن نساعده لأن يصل إلى هذا المستوى. فما جئنا وما تكلفنا وما تعبنا في السفر مثلا من الأردن إلى هذه البلاد إلا لأننا نسعى ونهدف إلى تقديم هذه المساعدة لهؤلاء الإخوة والأخوات الباحثين عن هذه اللغة. مسألة تحفيظ القرآن الكريم، نحن في معهد إيوان، وهو المعهد الذي أتبع له والذي أعمل فيه، معهد متخصص في تعليم اللغة العربية وتحفيظ القرآن الكريم أيضا على حد سواء. مسألة تحفيظ القرآن كما كنت أقول هي مسألة مهمة أيضا بالنسبة لنا، كيف لا، وهي تعتمد اعتمادا كبيرا على اللغة العربية. كلاهما مكملان لبعضهما، فنحن نقول أن أهمية تعلم اللغة العربية تأتي من أهمية فهم الدين. تمام، ممكن نحن نقوم بترجمة بعض الأمور التي تختص بفهم ديننا، لكن لن تكون هذه الترجمة مطابقة لحقيقة المعنى 100% إلا إذا ما فهمتها من خلال اللغة العربية ذاتها. تمام؟ فلو أخذنا مثالا بسيطا على ما أتحدث به، لو قلنا مثلا كلمة جاء، ما معنى كلمة جاء باللغة الإندونيسية؟ تمام، إذن تعرفونها، أنا لا أعرفها للأسف. نعم، إذا ما قلنا كلمة جاء، وإذا قلنا كلمة أقبل، وإذا قلنا كلمة حضر، وإذا قلنا كلمة ورد، وإذا قلنا كلمة مثلا نزل وهل، هذه الكلمات كلها يمكن أن نترجمها بمعنى جاء، لكن في الحقيقة لا يوجد كلمتين في اللغة العربية لهما ذات المعنى المطابق 100%. هنالك اختلاف. فهذه الكلمات التي أوردتها قبل قليل إما أن تعني بأنه جاء من مكان بعيد، وإما أن تعني أنه جاء من مكان قريب، جاء في الليل، جاء بدعوة، جاء إلى مكان الماء أو الدعوة إلى آخره. تمام؟ فالشاهد في هذا الكلام أن اللغة العربية مهمة لفهم مهمة لفهم ديننا، تعاليمه وعقيدته. ومن هنا وتصديقا لهذا الكلام المقولة التي تنسب لسيدنا عمر بن الخطاب، والتي يقول فيها بأن تعلموا العربية فإنها من دينكم، ضرورة أو حثا على ضرورة تعلم هذه اللغة، سواء كنا عرب أو لسنا بعرب. هذا ما نقدمه في معهدنا، معهد إيوان، تأكيدا على أهمية اللغة العربية، تمام، في عملية حفظ القرآن. مسألة حفظ القرآن للأشخاص الأجانب، وممكن يوافقوني الإخوة، هي ممكن تكون أصعب، مسألة حفظ القرآن تكون أصعب على غير العربي من العربي،
لأنني أنا كعربي عندما أقوم بحفظ القرآن أحفظه بفهمه، أفهم الآيات، أنتقل ما بين الآية والآية، أقوم بربطها معا، أفهم المعنى العام للسورة وهكذا فهم. لكن الشخص غير العربي حفظه يكون حفظا كما يحفظ الرموز، هذا الرمز يتبعه هذا الرمز، فحفظه لهذه الآيات وهذه السور يكون أصعب. فإذا ما استسهلنا عملية الحفظ يكون من خلال الفهم. نحن نقدم كل ما نستطيع من أجل مساعدتكم في عملية تعليم وعملية تعلم هذه اللغة، سعيا منا لاكتساب الأجر أولا وآخرا، وسعيا منا أيضا لتسهيل عملية حفظكم للقرآن الكريم ولتعلمكم لهذه القواعد والنصوص والمتون كما قال الأستاذ إلى آخره. فنسأل الله العلي العظيم رب العرش الكريم أن نكون قد وفقنا فيما تقدمنا به وما تكلمنا به، وأن نوفق جميعا في اجتماعنا هذا كما تحدث الأستاذ وكما تحدث الإخوة. وشكرا جزيلا لكم على حضوركم وإنصاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, beliau senang sekali bisa hadir bersama kita. Lihat orang-orang Indonesia semangat menghafal Quran, semangat belajar bahasa Arab. Padahal bukan bahasa mereka gitu ya. Dan kami bisa membayangkan bagaimana orang Indonesia menghafal Quran seperti menghafal rumus, karena mereka tidak tahu dan bukan bahasa mereka sendiri. Tetapi kemudian kami hadir di sini untuk menjadi solusi atas kesulitan itu, insya Allah. Kemudian kalimatul akhirah min syekhina al-Ustadz Dr. Rashid Mansur, limadha nunasiq wa natawasal wa limadha naqum bil birri bit ta'awun bil birri wat taqwa ala ma bainana min al-muassasah at-ta'limiyah min khilaf. Fajazakumullahu khairan, falyatafaddal mashkuran ma'jura. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وكفى، وصلى الله وسلم على سيدنا المصطفى. أما بعد، أزف وقت صلاة المغرب في دقائق قليلة جدا. أولا نحمد الله تعالى على هذه النعمة، نعمة الاجتماع على خدمة القرآن، ونشكر القائمين على إندونيسيا وسولو والجامعة المحمدية ورابطة المعاهد القرآنية على هذا النشاط. ثانيا، هذا الاجتماع هو من باب قوله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى، وهذا الاجتماع الذي وفقنا الله تعالى إليه يجعلنا نتذكر ما كان يحصل سابقا في الدول العربية من تعاون على خدمة القرآن الكريم في الوقت الذي يراد فيه لشمس الإسلام ونور القرآن أن تغرب من البلدان العربية. نرى أن شمس الإسلام ونور القرآن تشرق بقوة من إندونيسيا بفضل الله تعالى، وهذه نعمة يجب أن تدعو الله تعالى أن يديمها عليكم، أن تعطى الحرية التامة لعرض القرآن للناس وتسويقه إليهم ودعوة الناس إليه وإقامة المعارض والأنشطة الاقتصادية وغير ذلك، أن يفتح الباب على مصراعيه في هذا البلد لتأسيس المراكز القرآنية والجامعات والمعاهد وغيرها. هذه نعمة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظها وأن يديمها علينا. أقول يعد الله تعالى الشعوب العربية لأمر كبير. في البلدان العربية الآن ترتفع راية، وفي أندونيسيا ترتفع راية الجهاد بالقرآن والإيمان، تبذل جهود كبيرة
وتنفق أموال كثيرة لنشر القرآن وإدخال الناس في دين الإسلام بالحكمة وبالتي هي أحسن، فنسأل الله تعالى أن يجعل هذا في ميزان حسناتكم. وبهذا سينتقلون بعد التعارف إلى التعرف على ما عندهم، ما هي خبراتكم في هذا المعهد، في هذا المركز، في هذه المؤسسة، ثم ينتقلون بعد ذلك إلى التعاون. إذن 3 تاءات فلنحفظها: تعارف وتعرف وتعاون. ومثل هذا الاجتماع يحبه الله ويرضاه، لأنه تتآلف فيه القلوب ويتحقق فيه إظهار القرآن بمظهر القوة والعزة، بل تتحقق فيه الفرحة لنا جميعا. أول مرة ألتقي بإخواني من بلاد الشام، من الأردن، من فلسطين التي هي مصنع الرجال والقادة، وأول مرة ألتقي بإخواني من ماليزيا وكذلك من إندونيسيا. هذا من فضل الله تعالى علينا، لأن دين الإسلام ليس خاصا للعرب ولا لأهل مكة أو الجزيرة العربية، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إذن نحن يمكن أن نحقق ما نصبو إليه وما نهدف له من خدمة القرآن الكريم في إقامة مثل هذه الأنشطة وبذل الجهود لعرض القرآن الكريم بمظهر السمو والرقي وبأسلوب عصري حضاري كما هو الآن. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي القائمين على المعاهد والمؤسسات وهذه الأنشطة خير الجزاء، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينقذ إخواننا المستضعفين في غزة وما حولها وفي كل فلسطين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا تقصيرنا في حقهم وفي حق الإسلام والمسلمين. هم لا يدافعون فقط عن المسجد الأقصى أو عن غزة، هم يدافعون عن إرث إسلامي عظيم أمام عدو عالمي تاريخي، يقومون بواجب عجز عنه أكثر من 1.5 مليار من المسلمين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعظم أجورهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Dulu cahaya kemuliaan itu terbit di negara Arab, tertenggelam di sana, terbit di Indonesia. Dan sekarang kita sedang menikmati cahaya itu dengan seindah-indahnya, sebahagia-bahagianya ketika kita mampu mengamalkan Al-Quran dengan penuh merdeka, penuh kebahagiaan dan kebebasan. Satu kesyukuran yang perlu kita rawat dan perlu kita jaga dengan sebaik-baiknya. Stand-stand yang ada, kemudian booth-booth yang ada ini tujuannya 3. Pertama, kita hadir untuk ta'aruf, saling mengenal, ta'aruf, saling mendalami kelebihan satu sama lain. Berikutnya kita saling ta'awun, bekerja sama antara satu lembaga dengan lembaga yang lain, satu yayasan dengan yayasan yang lain. Hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, selanjutnya kami informasikan, insya Allah sholatnya di sini ya. Bagi yang ta'aruf, ya ayo, ayo sama-sama ta'aruf, ta'aruf, ta'awun. Oke, itu ya. 3 T yang harus kita ingat ya. Oke, bagi yang belum punya wudhu ya, bisa segera menyiapkan diri untuk wudhu. Dan sambil kita lihat ada yang menyiapkan diri untuk wudhu, kita buka kesempatan untuk para hadirin menyampaikan masukan, arahan dan seterusnya. Kesempatan pertama kami berikan kepada Ustadz Apip Najaruddin dari Ma'had Karimah untuk ikut memberikan masukan kepada diskusi, memperkaya diskusi kita pada sore hari ini. Kepada Ustadz Apip kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan naqulu jazakumullahu khairan li fadilatil masyayikh al-kiram ala an nasihat, dan kepada
seluruh panitia yang hadir. Kami ucapkan terima kasih atas penyelenggaraan acara ini. Mudah-mudahan acara ini bisa menjadi satu inspirasi di masa yang akan datang, menjadi lebih baik untuk umat Islam. Dari kami mungkin tidak banyak, hanya sebatas memberikan sedikit masukan terkait dengan apa yang sedang kami dalami, yaitu sebagai musyrif halaqah, ya, sebagai pengelola di Pondok Pesantren Tahfidzul Quran. Kita melihat bahwa banyaknya bermunculan pondok-pondok tahfidz Al-Quran, sesungguhnya ini adalah sesuatu yang sangat menggembirakan untuk kita. Namun demikian, bagaimana kemudian lahir dari pondok-pondok ini mereka-mereka yang memang siap untuk menyebarkan Quran di berbagai tempat, khususnya di tempat-tempat atau di lembaga-lembaga yang memang sangat kekurangan, dan ini bentuk di antara ta'awun antara satu ma'had dengan ma'had yang lain. Saya ingin menyampaikan bahwa kita ini sebagai umat Islam tentu diberikan kesempatan untuk bisa menghafal Al-Quran, tetapi tidak semua kaum muslimin bisa menghafal Quran 30 juz. Tetapi kita dituntut sebagai seorang muslim untuk bisa membaca Al-Quran dengan benar. Artinya setiap lembaga tahfidz yang memang ada label, lembaga pendidikan yang ada label tahfidzul Quran, dia harus melahirkan para penghafal Quran 30 juz dan bacaannya benar. Ada kemudian yang perlu kita sentuh lebih mendalam adalah ketika lebih banyak lembaga pendidikan yang non tahfidz, baik itu pesantren ataupun non pesantren, yang jumlah kaum musliminnya atau santri, santriwati, murid-muridnya, laki-laki perempuan di lembaga tersebut sangat banyak. Artinya bagaimana kemudian kita bisa menyiapkan atau setiap lembaga harus memiliki guru-guru yang bisa mengajarkan Al-Quran kepada murid-murid tersebut, meskipun bukan untuk menghafalkan, tetapi bagaimana mereka bisa membaca Al-Quran dengan benar, dan itu diperlukan SDM yang sangat banyak. Pondok Tahfidz melahirkan guru tahfidz, tetapi lebih banyak lembaga pendidikan yang non tahfidz. Mereka punya kewajiban sebagai seorang muslim untuk bisa baca Quran dengan benar, tetapi hari ini sangat minim SDM Quran atau SDM yang bisa mengajarkan Quran pada murid-murid di lembaga yang non tahfidz, termasuk diantaranya SMP, SMA yang swasta ataupun yang negeri. Kita tahu bersama bahwa guru Qurannya sangat minim, dan ini bagaimana kemudian lembaga-lembaga tahfidz yang sudah melahirkan sekian banyak para muhafidh-muhafidhah ini bisa kemudian masuk ke lembaga-lembaga non tahfidz dan mengajarkan Quran. Karena apa? Karena sesungguhnya Quran itulah yang harus menjadi ilmu pertama yang diserap oleh setiap kaum muslimin, agar kemudian ke depannya ketika ada hal-hal yang sepertinya baru, kalau dia punya Quran, dia akan merujuknya kepada Al-Quran, dan sesuatu yang dianggap baru, oh ternyata sudah ada sebetulnya di Quran disebutkan, sehingga kita sebagai kaum muslimin tidak, bahasa sini mungkin tidak gumunan, ya, tidak selalu takjub dengan sesuatu yang baru, padahal di Quran sebetulnya sudah ada. Dan asas-asasnya itu adalah bagaimana kita bisa memperbanyak guru-guru Quran dan disebar ke lembaga-lembaga yang non tahfidz. Kalau lembaga tahfidz insya Allah sudah Masya Allah gitu. Tapi lembaga yang non tahfidz, di situ ada kaum muslimin, mereka sangat membutuhkan itu, dan kolaborasi ini sangat penting untuk kemudian disusun. Mudah-mudahan Formakin bisa menjadi wadah untuk menyebarkan seluas-luasnya para muhafidz Quran di lembaga-lembaga non tahfidz. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Jazakumullah khairan Ustaz Taufik, mudakhalah qayyimah. Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Kami jadikan ada yang memiliki kelebihan khususnya dalam tahfidz,
untuk kemudian bisa membantu yang tadi non tahfidz sehingga kemudian sama-sama memahami agama ini dengan sebaik-baiknya. Sudah masuk waktu maghrib, selanjutnya kita tutup acara ini dengan adanya penandatanganan kesepakatan. Tolong bawa sini. Penandatanganan kesepakatan tauqi'ul ittifaq baina Formakin wa Markaz Iwan fi ta'lim al-lughah al-arabiyyah wa Markaz Sanad. Ya, di sana. Ma'a musyahadatil masyayikh na'khudh min barakatihim. Yani ta'awun, tauqi' ta'awun baina Formakin wa mu'assasah Markaz Iwan min Urdun wa antum al-musyahad 'alaiha. Ya, nah syuhud. Nah. Alhamdulillah bi musyahadatil masyayikh. لا الشيخ مشاهدة فقط يا شيخنا تقوم وتنظر إلينا وتشاهد أنا صور الطرف الثاني إبراهيم علي طريق رابطة المعاهد بين رابطة المعاهد والمدارس القرآنية وبين مركز إيوان الأردني في عمان بأردن. نعم. أيوة الحمد لله. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا. آمين يا رب. بارك الله فيكم يا رب. ويختتم لنا الدعاء الشيخ. تفضل يا شيخنا والدعاء منكم الاختتام. تفضل بالجلوس والحمد لله انتهينا من اتفاق بين. Sekarang juga ada memorandum kerjasama antara Formakin dan Pertubuhan Kebajikan Serantau Muslim Malaysia. Oke. Ya. Saya pihak pertama atau pihak kedua? Mewujudkan, ya. Oke, pendidikan komprehensif. Masya Allah. Ya, silakan kita berdiri lagi Ustaz. Tafadhol. Ini tanda tangan kerjasama yang kedua antara Formakin dan Pertubuhan Serantau Malaysia. في تعليم في ترقية التعليم في ماليزيا وفي إندونيسيا. تبادل المعلومات يعني. نعم، تبادل المعلومات والتعليم. على بركة. أيوة، على بركة الله إن شاء الله. Hari ini kita sinergi dan kolaborasi dan langsung kita wujudkan dengan kerjasama antar lembaga negara, antar negara. Baik, jazakumullah khairan. Ustaz, kita salaman dulu Ustaz. Barakallahu fikum. طيب ونختم بالدعاء من شيخ رمضان فليتفضل مشكورا مأجورا يا شيخنا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، الحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، الحمد لله ملء ما أحصى كتابه، الحمد لله عدد كل شيء، الحمد لله ملء كل شيء. اللهم إنا نسألك يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن تصلي على حبيبك وخليلك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين، نسألك يا الله أن تبصرنا بالحق وأن تثبتنا عليه حتى نلقاك وأنت راض عنا. يا رب نور بصيرتنا، اللهم نور بصيرتنا، اللهم نور بصيرتنا وعلمنا الحق وثبتنا عليه حتى نلقاك وأنت راض عنا.
أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها يا ربنا أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. نسألك يا الله أن تصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا وسدد ألسنتنا وزك نفوسنا، اللهم زك نفوسنا، اللهم زك نفوسنا، أصلحنا ظاهرا وباطنا يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. اغفر لنا يا الله، اغفر لنا في مجلسنا هذا أجمعين، اللهم اغفر لنا في مجلسنا هذا أجمعين. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أسرفنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. اللهم ألف بين قلوب المسلمين في ربوع إندونيسيا، اللهم ألف بين قلوب المسلمين في ربوع إندونيسيا وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم اجمع صف المسلمين، اللهم اجمع صف المسلمين وألف بين قلوبهم، واجعلهم صفا واحدا في وجه أعدائهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر بعبادك في إندونيسيا، انصر بهم الدين، وانشر بهم القرآن والسنة يا رب العالمين. اللهم نسألك يا رب العالمين أن تعيد لأمتنا عزها ومجدها، اللهم أعد لأمتنا عزها ومجدها، اللهم أعد لأمتنا عزها ومجدها يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما نصرت رسولك وأصحاب رسولك صلى الله عليه وسلم، اللهم انصر عبادك المجاهدين المرابطين على أرض غزة وعلى أرض فلسطين عامة يا أكرم الأكرمين. اللهم إن أولياءك الطائفة المنصورة هم في أرض الشام، في بيت المقدس وفي أكناف بيت المقدس، اللهم انصرهم وأيدهم، اللهم انصرهم وأيدهم، وثبت أقدامهم، وأطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، وأحقن دماءهم، اللهم أحقن دماءهم، اللهم أحقن دماءهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود ومن والاهم من الكفار والمنافقين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك وحطم قوتهم، اللهم اهزمهم وزلزلهم، اللهم اهزمهم وزلزلهم، اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم إنهم بغوا وتكبروا وتجبروا في الأرض، اللهم أكسر كبريائهم، اللهم أكسر كبريائهم، اللهم أكسر كبريائهم وحطم قوتهم، وأسقط طائراتهم وحطم دباباتهم يا قوي يا متين. أرنا فيهم آية تشفي صدورنا وصدور المؤمنين يا رب العالمين. اللهم نسألك أن ترزقنا صلاة في المسجد الأقصى فاتحين آمنين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى فاتحين آمنين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. أقر عيوننا بتحرير بيت المقدس، اللهم أقر عيوننا بتحرير بيت المقدس يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على النبي المختار وعلى آله وأصحابه الأطهار وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dengan selesainya doa maka berakhir pula seminar pendidikan antar lembaga, yayasan dan negara ini. Dan kita ucapkan jazakumullah khairan kepada seluruh narasumber pada kesempatan ini. Wa naqtatim majlisana hadza bilhamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.